Салгыы күндү көрөөччүлэрбит тойук тоҕойугар күрэһи түмүктүүбүт. Ол курдук, дьэ бүгүҥҥү тойук күрэһэр тоҕус киһи кытынна. Үлэ сыана ветерана Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун ансаамбылын кыттыылааҕа Варвара Павловна Григорьева анал аатынан бирииһи тутар Людмила Павлова. Людмила Николаевна Павлова Варвара Павловнаҕа анал тойук туойан бүгүҥҥү күрэһи олус киэргэттэ. Онон Варвара Павловна Григорьева оҕолорун, аймахтарын ааттарыттан улахан махталларын тиэрдэллэр. Уйгулаах ыһыаҕынан Наһаа чугастык истиҥник саныыр Варвара Павловнам оҕолоругар барҕа махталбын тириэрдэбин. Кэнэҕэһин кэнэҕэс кини аата үйэлэргэ өссө даҕаны кэпсэнэ туруоҕа. Махтал, Людмила Николаевна. Салгыы Дьиэрэй алааһым ырыата тыыл, үлэ, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын ветерана, Элгээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Мария Дмитриевна Иванова Күөрэгэй тоҕуһун сааһыгар аналлаах ырыа түмүктэннэ. Тылы биэрэбит. Россия доруобуйатын харыстабылын туйгуна Мария Дмитриевна балтыгар Изабелла Кузьминична Ивановаҕа баһаалыстыра. Изабелла Кузьминична Москва куораттан кэллэ. Дьэрэ, баһаалыста тылы биэрэбит Изабелла Кузьминичнаҕа. Түгэнинэн туһаран, аан бастакыннан биир дойдулаахтарбын, үөлээннээхтэрбин, табаарыстарбын бука барыгытын бу бүгүҥҥү курдук үөрүүлээх ыһыах күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Мин бу эдьиийим аатынан тэриллибит куонкуруска кыттыыны ылан, жюри аатыгар киирэн олорбуппунан наһаа киэн туттабын. Өссө билигин бириис туттарааччы буоллум. Онон бука баһаалыста улахан итиннэ кэпсэтии кэнниттэн миэстэлэрбитин уже араартаатыбыт. Үрдээҕин чиэһинэйдик үлэлээтэ дии саныыбыт жюрины. Баһаалыста истиҥ, билигин хаҕылыыбын. Элгээйи нэһилиэгэ тэриллибитэ 250 үрүҥ тунах ыһыаҕынан Дьиэрэй алааһым ырыата, тыыл, үлэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйатын харыстабылын бэтэрээнэ, Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Мария Дмитриевна Күөрэгэй тоҕуһун сааһыгар сахалыы ырыа күрэһэр үһүс миэстэни 18-тан 50 саастаахтарга диэри ылбытын иһин наҕараадаланар Николетта Кузьмина. Маннык же добун суругунан наҕараадаланар иккис миэстэни ылбытын иһин 18-тан 50 сааһыгар дылы саастаахтарга Светлана Евсеева иккис миэстэ. Эмиэ биэһин дылы саастаах эдэр оҕолорго бастакы миэстэни ылбытынан наҕараадаланар Мария Чагдинская. Маша. Билигин биэһиниттэн үөһэ саастаахтарга саҕалыыбыт. Биэһин саастартан үөһэ саастаахтарга үһүс миэстэни ырааҕынан куотан ылла. Мин Дьүөгэм, оҕо саастааҕы доҕорум Алевтина Степанова. Эбэһээт этиэхпин баҕардым инньэ диэн. Иккис миэстэни биэрэбит Маргарита Сидорова. Бастакы миэстэни биэрэбит Людмила Павлова. Дьэ билигин улахан мөккүөр кэнниттэн, улахан сүбэлэһии кэнниттэн икки гран-при. Биэһаныгар дылы саастаах эдэр тахсан үүнэн иһэр талааннаах оҕолорго эдэр тахсан иһэр үүнэр талааннаах оҕобутугар Карина Поповаҕа гран-при. Анал бириис. Күөрэгэй бэйэтин анал бирииһэ. Биэһыныттан үөһэ саастаах дьоннорбутугар Гран-при Күөрэгэй анал бирииһэ ананар Александр Макаров. Баар да? Эдьиийбит Мария Дмитриевна анал бирииһэ. Манан бу наһаа бэркэ тэриллибит үөрүүлээх куонкуруспут бүтэр. Махталгыт иһин баһыыбаларыҥ. Изабелла Кузьминична баһаалыста карата тохтуу диэбит. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Элгээйи нэһилиэгин баһылыгар Гаврил Леонидович Яковлевка. Дөрө ол курдук түмүктэри таһаарабыт. Уонна тобу хылайы туруорулар Даниловтар Тамара Сафроновна уонна Петр Михайлович быраас дьиэ кэргэнтэ премия туруораллар. Ол курдук быйылгы премияны туттараллар Иванова Изабелла Кузьминичнаҕа. Эҕэрдэлээн биэриэхэ. То быйыл кэлэн судейство жюрилаата. Онон бу бэйэтэ плакеткалаах. Уонна то бу манна туоҕа премията бар. Ой, наһаа долгуйдум. Наһаа Итинник куһаҕан идэлээхпин ытаан киирэн барааччыбын, оттон эһиэхэ харахпын уутун көрдөрүөхпүн баҕарбаппын. Көстөр да буоллаҕына, эһиги өйдөөҥ, бу үөрүү хараҕын уута. Потому что олох маннык да диэн санаабатаҕым. Махтал буоллун, бииргэ үлэлээбит Петр Михайлович уонна Тамара Софроновна Даниловтар дьиэ кэргэттэригэр. Мин Петр Михайловичтан 14 сылы быһа бииргэ үлэлээбитим операционнай сиэстэрэ, хирург уҥа илиитэ. Бу манна олорооччулартан элбэх киһи биһиги быһахпыт анныбытыгар киирэн тахсыбыта буолуо. Онон улахан-улахан махтал буоллун. Куруутун субу курдук бириэмийэни дьоннор ыла турдуннар. Наһаа үөрдүм, наһаа долгуйдум. Эһиэхэ улахан баһыыба. Изабелла Кузьминичнаҕа эмиэ махтал. Бүгүҥҥү ырыа күрэһин дьүүллүүр сүбэҕэ дьолорбуккар. Уонна то онлайн быһыытынан бу тэрилтэлэр ыккардыларыгар бу ролик күрэҕэ буолбута. Онно биир спонсорбутунан Алмаз Эргиэн буолар. Быйылгы ыһыахпыт юбилейный ыһыахпыт спонсора. Кинилэр бу ролик күрэҕин түмүгүнэн. бэйэлэрин бу премияларын уонна бириистэрин хаччыннан туттараллар оскуола коллективар. Эҕэрдэлээн биэриэхэйиҥ. Махтал. Уонна то бүгүҥҥү бу ыһыахпыт басы күнэ бу күрэстэринэн түмүктэнэр. Онтон хасын халгыы сельпо үлэһиттэрин сквера, балаҕан дьиэбит открытиета, ону таһынан детская площадка открытиета уонна Хүүлээх бириис оонньуу оонньооһуна барыаҕа. Онон барыгытын ыһыаҕынан. Элгээйи нэһилиэгин үбүлүөйдээх ыһыаҕын спонсордара О.